kevang media korte atum aphan neli choro parpiklo. Lapen ke dak pini nelitum KSA atum kachingrum. Ladak nelitum angbong kedo Rakesh Terang, Diphu District Committee Secretary, lapen Biswajyoti Teron, Central Committee General Secretary, lapen akehai Bidya Sing Engleng, Central Committee Organizing Secretary, lapen ke Sonasing Rongpi, Diphu District Committee Secretary, lapen ke William Tisso, the Diphu District Committee President, lapen ke Rajesh Timung. Rajesh Timung, Diphu District Committee Games and Sports Secretary. Lasi pini nelitum dak press meet kepha alamthe abang ke lahenlo, chu kedamtang 2023 aningkan Sri Mongol pen KSA atum alam aputhaksi nelitum pini press meet kepha do. Lasi aphrangsi ke lapu akehai Rakesh Terang pen le lam pachethan-iknang. Chorolo, pini jasemet pet tongsokot pen media korte kedo-an nangchetongdunpo kachonghang pen kachopha pon nangchetongdunpo ka aphrangsi akiro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachinilaplo. Nangchetongdun komat komat ma. Lasi jasemet pet pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kepha nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan 10 tarik Arkoi achiklo 2023. Halaso kedamtang aningkan ahut apot lasi inut Sri Mongol akulat ahempu asopo Nisanjen pu aso ahok he pen nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA aphan nongno mate ahok he pen apabodnam tap alangli case nangkepi pen ajok, case nangkepi pen ajok nelitum aphan pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo. Lasi a case number abangke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abangke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum ot langno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chechak un-e. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2024 aningkan laso achiklo August 8 tarik abangke nelitum aphan aron ateng abang court along nangsaisi nelitum aphan judgment abangke nangpi-iklo. Laso judgment nangpi along abangke nelitum si ahok he nelitum choklem longle nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abangke nelitum case abangke hai-ikdetlo. Lasi laso abang nelitum jasemet pet labangso kopi apotsi ahok he pen KSA aphan nanglangplot pensi lason case nangpi ma. Inut alanglitum komatlo la Sri Mongol dak akulat chobichot oso KSA aphan nanglangplotsi nelitum aphan case nangpisi nelitum aphan, nelitum kekap nang, ahok he pen nelitum aphan family arrangement nangkepi, nelitum aphan ko-an nelitum kachepatu nang, laso along nelitum ko-an ne jirlo kirlo hem family aphan kapasiksak dam, halahai sitame ko-an, halahai sitame pinan dolo. Laso aputhak along nelitum alangliphan ke lason amonit KSA aphan langplot abangphu ke dak Karbi Anglong abangke padolong angne pusi nelitum KSA pen pudam kangtung. Lapen alangli ke non det de lason kachiplang achumulom ta nelitum ta mek hini pen theklongle sitame innu pen arjulong. Bajar malom komane apiso aphan message pen ke-text tap tho, message pen pipine kachorju tap tho, message pen kacholo ta kepu tap lahai, arloso alam ke komane apiso aphan kelo tap lahai pen ta alangli inut Nisanjen pu oso ke halaso ahut agotona ta nelitum innu pen arjulong, kale bajar malom abangphu abangphi dokan akulat atum si nangthanlo, areng keso ta dolo. Lasi lason amonit aphan dak Karbi Anglong akiter aker aphan biponverlo pute kosonlo lake. Komane kevangji alang, alanglitum ke poisa tangka dokok, alanglitum ke poisa maha, alangtum inut a-business a crore koti dokok tahai. Sitame lason kematha pen ilitum Karbi mar, Karbipi aphan ta ilitum angjir aphan chulang lason choklemdetlo pulote langplongji ma. Lasi nelitum abang ke alangliphan kipuji abang ke Karbi Anglong lason akiter, kiter Nissan Jen a-oso aphan abang ke bi nangne lapen alangliphan immediate nelitum tame achu tame pu-iklo, alangliphan abang ke dak akulat amatsi a-license tame lake immediate pen ingthan nangji lapen alangli ke inut dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, lake abangphutin Karbi Anglong arat solangdo arat kedo-an ta chinilo. Lasi laso Sixth Schedule area ta alangli ke ilitum aphan nanglangplot, council aphan langplotsi non anta longle nambom, hem building building dokan sitame pangtuibom pulo tangte lake ilitum ke, nelitum KSA kedo-an sitame nelitum ke dojoije. Lasi laso abangphu aphan ke neli kachiningri abang ke alangliphan ke neli pamuta pulo prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan prapjin pen nelitum ahin pen nangchiningrilo, alangliphan immediate license ingthan nangji lapen alangliphan ta longle patta sitame alangliphan prapjin pen ingthan nangji. Jongsi ingthanthe pulote nelitum kachesong sitame nelitum deng nangkokpo. Lapen laso abangphu aphan alangli sitame kaprek kaprek halaso nelitum kesung keduk ahut kekat do, kekat ahut alangli along komat mane KSA lang, KSA aphan langplot, halaso kekat along inut banghini a-Karbi atum involve do. Lapen amen ta chini nelitum pudamde. Alangtum aning oilak tha. Sitame alanglitum, la alangtum aphan ho-or kepidun, alangtum aphan bidi sere kepidun, kepidun emena Karbi aphan ajakong nangpabobdun abang ke alanglitum aphanta, alanglitum Sri Mongol Nissan Jen along labangso case, a-case along kachirapdun apot, bidi sere kepidun apot ta nelitum ke ning oi, alangtum aphan ke kachirapdun apotsi nelitum abang ke kachoro thukur vangthu pu abangsi choro dui. Lasi lason kevangji nang arni abang ke jongsi komane dak abojar aparok, komane KSA member aphan, komane KSA leader aphan jongsi lason asai ahok he pen pabonta pabonpru hem kangsam kebeng abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke nelitum chechakche, jongsi kevangji alang asong dokoklo pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ke sodaksi laso aparok abangphu aphan ke nelitum ingsai nangkokpo. Lasi neli lamthe la-an pensi ningje paklang pon chotpo. Pini Karbi Anglong mate Karbi akhei akesung keboi along Karbi Lo Charli Asong atum men tunit aphi chirire. Lapen det longri kapan ahok along kaiketa me KSA atum ke mek nojang dipin si kaiketa karjapdun pinak apotsi. Chuning kedamtang niphai kep ningkan 2023. Laso arni jasemet Karbi Lo Charli Asong atum aron re pen, adai avepin pen alangtum aphan, itum Karbi Lo Charli Asong atum aphan Nissan Jen pu abangphu atum meme hini nangkarbok pen kechenglok. Honey trapping a-case, extortion a-case lahai hui nangkapabon abang ke lake neli kepudamji abang ke lalo, ilitum Karbi akhei aphan nangkelangplot. Neli kepudam nangtum. Lake Karbi Lo Charli Asong aphan nangkelangplot pu ta kali, lake khei, isi akhei aphansi kelangplot mate kedong rop aphansi nelitum abang ke chechar damlo. Si truth always win pu alamthe asonsi, ahokpet dolo pulote der cheta thek ni setame kehai kehai vekji pu apotsi pini angthek abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong asong japo atum abang ke lake Diphu Judicial Court along pen abang ke nanghaidetlo je Paul Terang, Rakesh Terang atum abang ke adai ave lapen labangso along abang ke alangtum abang ke lake thangnat kechokche ave pusi CJM pen setame labangso order abang ke ahok abang pidetlo. Je pini pen anpar abang ke alangtum abang ke thangnat tame adai avelo pu abangsi labangso alam klar abang ke paklang pondetlo. Si non ilitum Karbi Lo Charli Asong pulotangte lake isi prestigious organization pinak, isi manpeng kethepik organization pinak, lapen lake isi disciplinary organization pinak apot labangso asong aphan kelangplot pen bidi langno jutang, jakong langno keklem abang ke labang ke nelitum mentunu ta chechak un-e. Lapen labangso ajakong langno jutang langno aphan kapavir nangji abidi abang ke la Karbi Lo Charli Asong atum along si dolo lapen atum labang ke chesik pon pemelo. Je kevangji lang apor setame la Nissan Jen mate la Sri Mongol ahemphu atum aphan abang ke lake aron ateng pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lake ingsai pon nangkokpo, la-an chot ta kalilang. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan setame isi kachiningri mate kaipil kangtung abang ke lalo. Je inut non tribal amonit mate dak aron re pen kedo longchot atum aphan setame pini arni aphu, ilitum phang athak iphu nangkardom longpo abang ke lake alangtum setame labang ke langdeng nangne lapen alangtum setame non alangtum komat ajoine si pini arni Karbi akhei aphan nangkelang longpo ma, nangkelang rop longpo ma, halabangso ajakong abang ke lake pebovek nangji. Mo pen setame Terang mo ningjelo je, trading license pen kachenglok, kaprek kaprek aron re pen dak longle patta kachen, longle kachenam, patta kacheselam hai setame, non prapjin pen abang ke council atum pen labang ke ingthan ponpe nangpo. Lapen ingthan ponpe lang pulotangte la nelitum pen kipu kangtung abang lalo, nisanjen thakthak kaprek kaprek, non Karbi mate non tribe atum do pulotangte alangtum pangrum ponpe si ilitum abang ke against abang ke ilitum longle plang kacherai kom labangso ajakong abang atum chehang nangkokji. Lapen ilitum jongdaklo, lake prapjin pen nisanjen aphan nangke lake aron ateng pen ingsaivek nangji lapen ilitum labangso kangsai longle tik abang ke Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lake sang hekri lapen ilitum aphan jasemet eman epeng nangkejor aputhak abang ke ilitum setame kevangjilang ari abang ke alangliphan setame labangso alam hoi abang ke pinangkokpo. Lapusi ilitum nangcheseklo. Supine karju nangji dolang pulotangte ilitum pen arju nangji. Aoke pen abang ke case nangpilon atum haidetlo. Dak abang aron ateng nangsailo nelitum haidetlo. Lasi nelitum matha abang ke defamation case abang ke lake 1 number nelitum chesekpo. Lapen alangliphan pamul atum setame pulo, pusar setame pulo, immediate alangliphan license, trading license abang ke ingthan nangpo. Lapen Sixth Schedule area alangli ke council aphan arkanji si lang, arleng kethe aphan man peng evidence pensi alangli fake patta bonai pensi longle nambomlo, patta bonai bomlo. Lasi neli kachiningri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang, PGR, VGR aphan le plung thekthe ba, halaso Bihari amen pulo. Muna Chauhan aphan le nep ingnang thekthe setame la nisanjen ko-oso aphan ke dak pen trading license ingthan thekji ma pusi neli alangliphan chiningri ponlo. Lapen kevangjilang apor setame ilitum akhei along isi kaphere meme nai abang ke lahai a-or adur amonit kedo tik abang ke ilitum akhei phere memeji. Ilitum angjir ta jok vanvedetpo, ilitum ipi atum ta abang ke jok vanvedetpo, jongsi lason mek langno, no langno atum dobom pulotangte labang ke ilitum akhei along masi labang ke kaphere me angthek abang ke ansi si klangbompo lake. Pudam lonang lahai helo ilitum Karbi Lo Charli Asong atum mentuni pen ta nangche-fight bom angbom, anti social elements pu ilitum kipudam dam ke lahai amonit atum helo. Lahai amonit atum dokok ajoine si ilitum ke kanahok abang kedun lo, ilitum jongdak pu alamthe abang ke lalo. Lasi akangsai abang ke lahan ke ilitum aron ateng pen defamation ta pinangpo, lapen as per law of the constitution ilitum kopima akangtui angdeng an keklem nangji abang ke lake ilitum chingvai pen. La alangli against abang ke ilitum abang ke action abang ke nangkokpo. Kono por abang. Lapen penang an arat atum ke ahok si, lapen non abang ke nanglitum a-case ke haidetlo. Bonsitame penang an arat atum abang ke la panggi shopping mate kether kehap pen tangka kehang pu alam abang si, pusitame dolang labangso kan nanglitum ahin pen kopilo. Neli ethe thini ningje kangtung abang ke lalo, December tarik 10, 2023, nelitum aphan FIR nangkipi, Nisanjen pu, Sri Mongol akulat ahemphu. Halaso ahut nelitum ko-an kesung keboi kepho nangji an nelitum pholaplo. Laso aphi nelitum ko-an kesung, nelitum aphan alangtum police nangketoi, nelitum latrine loklok si nelitum mek kejang nang, ko-an chiklo chiklo. Ancho longle sese nelitum, exam tok longle sese nelitum, nelitum hem alangtum police nangketoi, kether kehap nelitum aphan. Ko-an nelitum exam tok longle sese. Lapen ke nelitum aphan ahok le theklong ta alangtum ke nang-ap lamji pu anan. Nelitum terrorist kali. Kopine militancy organization pen nelitum kacherap ave. Nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek pen ko-an chesong bom vangbomlo. Lapen dak nelitum kedo-an a-leaders atum tame arnisi vet aphan tame nelitum Karbi akhei aphan si nelitum chesong pilo. Nelitum kechokche ave apotsi pini arni ke law and order mate la judiciary. Indian democracy ateng pulote la judiciary pen angsong e avelo ma pu neli mathadam. Lasi bang judiciary ateng, dak court ateng pensi nelitum aphan judgment nangpilo. Halaso nelitum aphan nangpakoi ta penang an amonit atum ta kaningje dolo. Nelitum komane Nisanjen alongsi crore isi tangka demand det, nani nelitum lakh phoke vandet pu haihui nelitum aphan nangkarbok tap do. Seta labang ke ahokpet alam kali. Halaso pen ta nelitum press meet ta inine, Nelitum ingsamjin pensi nelitum law and order aron ateng pensi nelitum kedam. Nelitum ningkan isi ra chitim nelitum case tame itum chedanlo. Aron atengsi nelitum damlo. Laso atengsi bang judiciary atum nelitum aphan innocent lo nelitum aphan kelong, nelitum not guilty. Alangtum abangke isi conspiracy klemlo, nelitum aphan thang pabe false allegation nangpabon-tap. Nangpabon-tap nelitum chechinine alam nelitum aphan honey trapping pu nangpabon-tap, poisa demand nelitum aphan kether kehap do pusi nelitum aphan aron re pen nelitum aphan alangtum case nangkipi. Seta August 8 arni 2024 bang judiciary pen nelitum aphan judgment nangpilo, judgment copy ta lahenlo, labangke nelitum certified copy lo, la court pen nangkipi. Laso ateng ke nelitum aphan innocent, nelitum not dak ke not guilty. Lasi dak abangke nelitum le kerem kali. Alangtum case nangpilo nelitum aphan. Seta aron atengsi nelitum klemlo, alangtumsi case keremlo. Case kerem pen lasi non abangke nelitum council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum memorandum tame nelitum piji. Memorandum nelitum pipo, trading license tame alangtum aphan ingthan nangpo. Lapen alangtum dak Karbi Anglong Sixth Schedule area longle aron re pen kenam do. Dak kadokave Karbi Anglong arat chechini. La haihui tame alangtum aphan longle patta tame cancel lap nangpo. Lapen ke non nelitum kachesik do, nelitum aphan aron re pen case nangpabon-tappo, nelitum ta chechakche. Lasi defamation case tame non kevangji arni nelitum pipo. Ilitum dak Karbi Anglong arat ta theklong plonglo, dak kadokave dak Diphu bazar doton ta kanvangsi bazar ithi kevang. Lapen ke Sri Mongol akulat ke lake asap. Asap sitame laso aphi abangke lake chuning abangsi lake namdetlo. Chuning abangsi namdetlo, la chuning abangsi lake, chuning abang namdetlo, non abangke hem kangtui, adokan abangke non ke ilitum ke langdundelo lake, choludundelo, ingtui thupiklo, sining le rai anlo. Lasi ilong abangke nelitum arju thulonglo, nelitum birta enpo, labangke mondol office along damlo te lake kachini along ke la birta along abangke prapji, lasi ilong abangke non Sitlabari pu along along non he recently chuning abangke lake ko-an pen 3 crore ne lan something laso anam pensi longle abang namdunlo. Lasi lahai alongle kekhang abangke lake akaprek abangke ilitum khangdun abang avelo. Iphu iphi, sarpi sarbura, ipai arta atum ke lahai abangke ili dak det longri kopi ma kechok kechok chega atum ke nangchinidetlo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke lahai abangke non tribal atum longle kenam abangke ilitum kaiketa non pini le kepu kali. Pini le kepu le ave ave bang ta ho, nangchisong bom bang bomlo, ilitum longle abangke ilitum non tribal abangke pi thekthe puke, kan madu ta Karbi Anglong solangdo arat ta chinilo, lasi nelitum kroi thekthe. Lake kejor abangke ilitum inquiry pemepo sitame lake ahokpetlo, nam-etlo. Lasi laso patta abangke lake immediate cancel nangpo, nelitum kroi.